alas 7, mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, as in iba pa. Bareta alas 7, digdi sa GB, garantisanong bareta. Marhay na aga mga tugang, ini po ang bareta alas 7, ngunyong pong aldaw na ninin Lunes. Petsa 23 sa bulang kaninero 2023, as in kami ang sendong mga tagapagbareta. Ako po si Mardila, daing iba. Sa headlines, ito yung drakulang mga bareta. Sa lado lokal, desisyon kan sangguniang panlungsod kan Ligas City manungod sa pagsumitin ng ordinansa na magbabawal sa paggamit ng mga single-use plastic, pigalat pangunyan kan OCNR. Power interruption sa nagkapirang lugar sa Ligas City asin daraga, ipapautog ngunyan aldaw kan Aleco. Batak sa Sarungalanggaw na bulod sa Purok 7, Sityo, Bagumbong, Kambarangay Tula-Tula, Grande sa Ligao City, nagdadakula. Department of Agriculture, Bicol, pig-ingwa na maubos ng maidistribuir ang mga urig sa mga munisipyo na naafektaran kan African Swine Fever bilang parte kan calibrated swine repopulation kan ahensya. Sa lado nasyonal, Cabinet Chairman George Garcia, nagapilar sa PNP, naidalion ang pagresolbir sa mga kaso ng violensya kontra sa mga election officer. Department of Human Settlements and Urban Development nagpatanid sa publiko manungod sa naglalakop na may membership fee ang National Housing Program. Gobyerno may nakatagamang 3 billion pesos para sa fuel subsidy ka mga driver ng pampublikong lunadan. President Marcos nagpahayag nin pagkaalarma sa dakulao na utang kan gobyerno. Sa ibang nasyon, British Prime Minister Rishi Sunak pinabayad din multa kang kapulisan sa United Kingdom dahil sa day pagsulog ng seatbelt. Sa sports, rain or shine Alasto Painters, kinuryente kan Meralco Bolts matapos pamadahan sa opening kan PBA Governor's Cup kasubanggi sa Phil Sports Arena sa Pasay City. Yan ang headline. Ngunyan sa detalyes ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bigalat pangunyang kan Office of the Environment and Natural Resources kan Ligaspi ang magiging desisyon kan sangunyang panglungsod sa manungod sa pigsumitir ng ordinansa na magbabawal sa paggamit ng mga single-use plastic sa palibot. Siguro ni kay Ligaspi City OCNR Head Engineer Benjo Galleja kunsain ang nasabing resolusyon ang nasa ikatulo as in final reading na. Ipinaluan ni Galleja na sa oras na maipasar ini tulos nindang i-implementar tanganing mabuwasan as in totalmente ng maipagbawal man ang paggamit ng mga single-use plastic sa siyudad lalo na sa mga merkado publiko as in iba pang tsindakan. Dugang ni Galleja na sa siring na bagay mas mapapadali para sa inda ang pagmanihar kan basura sa palibot. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biyandas tang kung toko kumpiyansa man si Kalya na kung ang lambang mga Ligaspenyo magiging responsable sa sindang respetibong basura, tama ining mamanihar asin maprotiran ang kapalibutan. Magkakaigwangon niya na aldaw nin scheduled power interruption sa mga barangay kan Buyuan, Matanag, Bongga, Mabinit kan Legazpi City as in Banyadero, Matnog kan Daraga alauna nin hapon hasta alas 6 nin banggi Enero 23. Sa anunsyo na ipinaluwas kan Albay Electric Cooperative o ALECO, right of way clearing and main activity mantang magkakaigwaman nin parallel activity arog kan installation kan pole grounding assembly, standardization kan domestic transformer installation as in correction confused link sa mga laterals. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Nagdadakula ang batak sa Sarungalangkaw na bulod sa Purok 7, Sitio Bagumbong, kan Barangay Tula-Tula Grande sa Siyudad Canligao. Dahil lang kayo ni, nakusog na pigmumonitor ko niyan kan City Disaster Risk Reduction Management Office, asing kan barangay ang sitwasyong kanasabing bulod. Sigon sa informasyon, dahil lang sa sigidang paguran, namali siya ng padagos na pagdakula kang batak. Pinanginutan man ni punong barangay Joe Marcia ang inspeksyon na talagang dakulaon ang batak. Dahil lang digdi, inabisuhan na ang 15 mga households na nag-estar sa baba ka nasabing bulod na maging marikmat lalo na kung maoran as in pagdangugon kung may ragubnob ang bulod dahil sa indikasyon nini na delikadong rumampaog. Pigiing wangun yan ka Department of Agriculture Bicol na maubos ng maidistribuir ang 4,275 mga urig sa mga munisipyo na naapektaran kan African Swine Fever bilang parte kan calibrated swine repopulation kan ahensya. Sigun sa Department of Agriculture Bicol, nakapagdistribuir na sindanin 3,345 urig as in mga feeds sa 23 na munisipyong apektado kan helang. Sinabi kan ahensya na ang mga pigtataong urig anhali sa local na hog raisers kan Camarines Norte asin pigpapairarom sa RT-PCR test tanganing masiguro na libredo ini sa African Swine Fever bago maitao sa mga hog raiser kan rehiyon. Nangapudan man ang Department of Agriculture Bicol sa mga paraatamanin urig na ipagpadagos ang pagkonduktanin regular na disinfection sa mga kulungan kan urig asin ibitaran ang pagpalaog kan mga tao sa kulungan lalo na ang mga hali sa luwas kan rehiyon. Sa pinakaultimong datos kan ahensya, 36 gikan sa 65 munisipyo na apektado kan African Swine Fever ang deklarado ng ASF free o nasa pink zone mantang ang natatadang 29 banuaan ang nakapagsumitir naman kan mga dokumentos asin nagaalat na sa nakan formal na anunsyo asin deklarasyon na sindalibredo na sa nasabing helang. Dahil nastanto ng apulan ni suporta ang Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory o BSLSNRL sa mga Bicolano, manungod sa nakalinyada nilang mobile blood donation ngunyan na si Mana. Sigon sa nasabing ahensya sa Martes, Enero 24, 2023, magkakaigwa sindanin mobile blood donation sa Barangay San Francisco, Barangay Hall sa Malilipot, Barangay Hall kan Malubago sa Manito Albay as in San West Care Foundation nagigibong sa Celebration Plaza sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. Para yung aktibidad ang gigibong sa Webes, Enero 25 sa Encinas Pavilion sa Gubat, Kumapu, Kapo, Pilar Sosugon as in Rural Health Unit Kampulang Gialbay, Enero 26 sa UST Legazpi, Arecio Kasiguran, Arecio Pulangi as in Barangay Tumulin Covered Court sa Ligao City. May understand tong peso 27 naman sa Arecio Bacon as in Irusin District Hospital sa Irusin Sosugon as in Buena Vista Barangay Hall sa Fiduran Albay. Mantang Enero 28 sa NSTP Office kan Bicol University as in piginganyar kan BSL-SNRL ang mga personang harani sa nasabing lugar na magpartisipar as in suportaran ng aktividad sa paagi kan pagdonan ng dugo lalo na taenot na pinag-anunsyo kan Regional Blood Center na nasa tapos na sindangon niyan dahil sa hababang numero kan dugo na naka-stack asin kakulangan ka mga nagdodonar nin dugo. Bilang parte kan pagpapatalubo kan food security sa rehiyon, ang Department of Agriculture Bicol padagos ang pagtaong asistensya sa mga paraumang Bicolano. Patunay ka ini ang pig-opresir na plant program kan ahensya kung sa inagtatausinda ni libreng banhi o seeds para maitanom arog kan marigoso, karabasa, talong asin iba pa. Segun sa Department of Agriculture Bicol, ang mga interesadong makakuanin pantanom ang pwedeng mag duman sa respektibong Department of Agriculture offices as in tulos man sindang matatauan apwera na sana kung dakul ang banhi na kaipuhan dahilan ta ipapairarom na sinda sa validasyon. Sa datos kan ahensya kan nakalihis na taong 2022, ang Department of Agriculture Bicol nakapagdistribuir nin 4 toneladang banhi sa sobra 11,000 na parauma sa manlain-lain na probinsya sa rehiyon. Apwera sa mga banhi, nagtatauman sinda nin libreng technical assistance arog kan libreng soil and water analysis kasabay ka ini ang pagturo kan tama asin epektibong paagi kan pagtanom.
Sobra sa sanggatas ng mga kaakian na naging beneficiaryo kan vocation campaign kan Diocese kan Legazpi sa San Ramon Nonato Parish, Tagas Daragal Baye. Sigong kay Reverend Father Albert Sestina, ang vocation director kan Diocese na dakulang tabang para sa sainda, ang kooperasyon kan kada parokya na pagkundusir kan vocation campaign o pangapudan sa bukasyon sa pagpapali. Sa pagi kini, naipaliwanag sa mga kaakian ang buhay sa Laogan Seminaryo, asin napapahiwas ang sendang kaaraman, manungod sa bukasyon, lalo na ang pagsirbi sa mahal na Diyos. Mientras tanto, parte man kanasabing aktibidad, ang pagpapasalamat ni Reverend Father David Tomas Ramoso, ang kura paroko kanasabing parokya sa selebrasyon kansayang ika-29 taon sa pagkapari. Dainanin buhay kan makua kan sarong parasira an sarong lalaki pasado alas 7 nin aga kan Sabado Enero 21 sa Barangay Kawit Kasiguran Sorsogon. Sa impormasyon kan Kasiguran Municipal Police, bago makua sa dagat an pinagbistong si Jeffrey Gresha Hantik, 32 anyos, sarong kargador sa Kasiguran Plaza asin residente kan Barangay Tulay Kasiguran, pigsasabi na nakipag-inuman an biktima kaiba an duwa kaining amigo. Nagka rigos ini sa salog sa Barangay Tulay asin buminalyo sa ibong nasalog sa Barangay Central na nahiling sa kuakan CCTV pasado alas 10 nin banggikan Biyernes Enero 20. Makalihis an haros pirang oras na pagkarigos na enot na maguli an saro sa mga kaibakan biktima asin nawalat sa lugar si Hantik asin saro pakaining amigo. Suminunod naman na naguli an saro pang kaibanan ni Hantik pakalihis nin pirang oras hasta sa nagsolo na sanaan biktima sa lugar. Kinaagahan, nahiling nasanakan sarong para sira si Hantik, nadainanin buhay asin nagpapataw-pataw sa dagat harani sa Barangay Kawit Kasiguran. Nahilingan ininin nagkapilang lugad sa manlain-lain na parte kan sa iyang hawak. Nangapudan man ang mga kapamilya ni Hantik, sa duwang nakaibanan kainina mag-istorya sa inda kung ano ang nangyari kay Hantik, bago pa man ini maku ang gadan. Sa ngunyan, nagpapadagos ang investigasyon kan mga otoridad. Yan na stando sinugo na kan Philippine Army and Civil Military Operations Regiment o CIMOR na ugido nin marhay ang posibleng angulo sa nangyaring pagkagadaan kan sarong female junior officer sa laog kan sa iyang headquarters sa Fort Bonifacio na residente kan Uwas Albay. Matatandaan na sa sarong pahayag, sinabi ni Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad na nakuan lawas ni Second Lieutenant Stephanie Rebellion sa laog kan comfort room kan sa iyang headquarters kung sain nahiling na may gunshot wound din sa payo. Tulos man ang dinara sa ospital si sa Army General Hospital sa Fort Bonifacio ang biktima alagad pigdeklarar ining dead on arrival. Sigong kay Trinidad, natawa na ang Army leadership kan instruction para sa internal investigation sa insidente. Si Second Lieutenant Rebellion, miyembro kang PMA Bagsik Diwa, Class 2022, asin nadesignar sa Headquarters Civil Military Operations Regiment. Lugadan ang sarong barangay Kagawad matapos pagsasaksakon kan sarong barangay Tanod sa barangay Batongan, Mandaon, Masbate. Namidbilan ang biktima na si Elegio Ariola, 62 anyos, mantang ang suspect naman, 64 anyos na Tanod asin Parauma. Parehong residente kan nasabing barangay ang biktima asin suspect. Base sa investigasyon kan mga otoridad, bigla na sanang naglaog ang suspect sa natag kan biktima asin pinagsasaksak ini sa likod, mantang nagbabalaybay kan sa iyang bado. Tulos man na nakadulag ang biktima asin naidalagan kan pamilya sa Masbate Medical Mission Group Hospital Service Cooperative para sa magkakanigong medical na atensyon. Narecover naman kan mga otoridad ang sarong ice pick bilang ebidensya. Sa ngunya, nasa kustudiya na kan mga otoridad ang sospek tanganing mapanimbag sa insidente mantang padagos ang pinagigibong investigasyon. Bagatugang primerong party yan kang Bereta alas 7, mga Bereta sa lado lokal. Ang Bereta nato sa lado nasyonal, ibang nasyon is false sa sinibapa, makalis lang kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang ebolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palatasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey B. Tito sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 09
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Residol Tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang hilang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Residol, mas rikas balat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea, tagal sa banyo. Sa Dietabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Dietabs. 750 SRP lang. Two capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Dietabs. If symptoms persist, consult your doctor. Abo? Plemix. Hika, Plemix. Plema? Iluwas yan. Plemix 40 Lagundi capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Abo? Plemix. Hika, Plemix. Plema? Iluwas yan. Plemix 40 Lagundi capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check. Hanapin ang tama. Hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check. Correct. Hanapin ang check ng right. Right, if symptoms persist, consult your doctor. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PASCO level to re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Abo? Plemix. Hika, Plemix. Plema? Iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Abo? Plemix. Hika, Plemix. Plema? Iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. DC Jimmy Barreta a las 7. Barreta a las 7.
Sabre Atenado Salado Nacional, nag-apilar si Commissioner on Elections sa COMELEC Chairman George Garcia sa Philippine National Police o PNP na idaliw na ang pag-resolver sa mga kaso ng violensya kontra sa mga election officers. Katako din ni Kamanganapa Barreta na insidente ng violensya o sintangaharan sa mga poll officers kada best panahon ng eleksyon. Kaibanan sa mga naging biktima kay NIUS election officer Aknam Hasim na binisita ni Garcia kan Sabado, Enero 21. Si Hasim, biktima ng pambabadil bantang paduman sa Office of the Provincial Election Supervisor na naging kausa kan sa iyong pagkabuta kan Oktobre 2021. Pero sa iya naging biktima man ng violensya si election officer Rowena Sayadi gikan sa Isabela City, Basilan na nag-meet sa man kan sa iyong pagkagadaan kan Hulyo 2022. Asarong pahayag, tinawan nindo ni Garcia na day na dapat pang maotro ang siring na klase ng mga insidente kontra sa mga poll workers. Dahil ang digdig siniguro niya na makakaabot ini sa liderato kang PNP para matawan ng hustisya ang pamilya asin mga individual na biktima kanasabing violensya. Nagpatanid ang Department of Human Settlements and Urban Development manungod sa naglalakop na may membership fee ang National Housing Program o Pambansang Bahay. Sigun kay Secretary Jose Acuzar, daya ininin katotohanan dahil dai naghahagad nin anuman na bayad ang nasabing ahensya mantang sa mga local government unit dapat makipagkoordinar sa mga interesado. Pinahimutikan naman ni Secretary Acuzar ang mga report na may mga taong pinapadara ang Department of Human Settlements and Urban Development para maghagad nin donasyon sa mga politiko asin mga asosasyon. Ang National Housing Program ay ang programa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na may katuyuhan na matawanin disente asin baratong paharong ang mga Pilipino. May nakatagabang 3 bilyon pesos ngunyan na taon ang gobyerno sa fuel subsidy ka mga driver ng pampublikong lunadan. Masalangkaw ini sa 2.5 bilyon pesos na pigtagama kan gobyerno kan 2022 sigon kay Quezon City Congressman Marvin Rillo na miyembro kan House Committee on Appropriations. Sigon sa kongresista, igwamanin 490 milyon na nakatagama sa fuel subsidy para sa mga parasira asin 510 milyon pesos para sa mga paraoma na ninmais na nasa ilarong kan Department of Agriculture. Paliwanag ni Rillo na ang subsidiya iluluwas kapag ang average Dubai crude oil price base sa Mean of Plat Singapore sa minobra sa $80 kada bariles sa laog ng tulong bulan. Ang presyo kan Dubai crude oil na i-deliver sa Pebrero nasa $81.82 kada bariles asin para sa Marso $81.25 kada bariles. Nagpahayag nin pagkaalarma si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa dakulaon na utang kan gobyerno na puminakol na sa 13.6 trilyon pesos. Inako kan Presidente sa saindang paghuhurun ni World Economic Forum President Borge Brende sa Switzerland na alarming level na ang problema sa pagkakautang kanasyon na kinakaipuhan solusyonan na. Sinabi pa kan Presidente na pigtatauan kan sa iyang administrasyonin focus na ibabaan unemployment sa paagi kan pagtutok sa mga micro, small and medium enterprises na iyuan may pinakadakulang parte sa ekonomiya kanasyon. Apwera sa mga micro, small and medium enterprises, hinagadman kan gobyerno sa mga foreign investors na maglaog sa renewable energy, agricultural processing, transportation as in infrastructure development sa Pilipinas. Iluluwas na ka mga senador ang sendang hatol o desisyon sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO matapos ang serye ng pagdangog ka na kaging taon. Sigong kay Senador Sherwin Gatchalian, Chairman ng Senate Committee on Ways and Means na pinalibot na ang committee report para papirmahan sa mga senador. Dahil man sinabi kang senador kung irekomendahan kang komite ang pag-ban sa POGO. Idinagdag pa na makundukta pa nin sarong pagdangog ang komite para to karoon ng issue kan governance as in an income tax na pigbabayad ang mga dayuhan na nagtatrabaho sa POGO. Bientas tanto sa interview kan mga reporter sa Switzerland, ipinahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na posibleng dahil na niya tugutan ang operasyon kang POGO kung parago sining magdadaraning karatan sa satuyang sosyedad dahil sa mga katakod na krimen sa operasyon. Kaya
Ipigpasiguro ni Senador Sherwin Gatchalian sa Department of Education o DepEd ang pagpautob kan Anti-Bullying Law o Republic Act 10627 as in Child Protection Committee sa kada eskwelahan sa nasyon. Initanganing masolusyonan ang problema sa bullying. Naunang bita ni Gatchalian ang 2018 Program for International Student Assessment kung saan nagluluwas na halangkaw ang exposure sa bullying kan mga ipigkukonsiderar na poor readers. Sa nasabing pag-aadal, nahiling na ang mga estudyante na Pilipino ang may pinakadakol na na-experyensya na bullying. Napag-araman na nasa 65% kan mga Pilipinong estudyante na 15 anyos ang nakaka-experyensya nin bullying sa laog nin sarong bulan. Sa pagpapautob kan Anti-Bullying Law, sinabi man ni Gatchalian na kasabay digdi ang responsibilidad kan mga estudyante, mga magurang asin school staffs. Kumpiyansa sa Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na sa giraray na pagdesignar niya kay General Andres Centeno bilang Chief of Staff kan Armed Forces of the Philippines o AFP ay ang permanenteng solusyon sa problema kan militar sa dahilan sa isyu kan ranggo. Sinabi niyang kinonsulta niya ang liderato kan AFP sa reappointment ni Centeno na may apat na estrella sa ranggo bilang kasalida sa nainot niyang pagdesignar na si Lieutenant General Bartolome Bacaro na sarong 3-star general. Puminakol na sa 35 ang bilang kan mga nagadan dahil sa pag-uran asin pagbaha na kausa kan low pressure area o LPA, northeast monsoon o amihan asin shear line. Base sa pinaka-ultimong datos kan National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, anum ang nairehistrong nagadan sa Bicol Region, 7 sa Eastern Visayas, 12 sa Zamboanga Peninsula, 8 sa Northern Mindanao asin Tigsaro sa Davao Region asin Scargen. 19 ang nahali sa nasabing bilang ang naberipikar naman o na mantang 16 naman ang pigaaram pa. Nakapagrehistro naman ang NDRRMC nin 12 lugadan hali sa Mimaropa, Region 5, Region 9 as in Region 10, mantang 7 nawawara. Uminabot naman sa 475,680 na pamilya o katumbas nin 1,939,860 na individual ang naapektaran. Nakapag-distribuir man ang gobyerno, nin maabot sa 98 milyon pesos na kantidad na tabang sa mga biktima. Mientras tanto, uminabot naman sa sobra 777 milyon pesos ang kantidad kan danyos sa sektor kan agrikultura, mantang sobra sa 276 milyon pesos sa infrastruktura. Nagapilar si Chief Justice Alexander Gesmundo sa mga abogado kanasyon na suportaran asin maging force multiplier sa 5-year innovations plan kang Korte Suprema para sa judiciary asin legal profession. Hinagad man kayo ni sa mga abogado na panginutan ang pagkamit kan 5-year innovation. Sinabi niyang ang strategic plans for judiciary innovations 2022 to 2027 sarong plan powered nin sarong innovation agenda para ugidon asin ni assess an organizational structure asin mga operasyon kang communications technology infrastructure. Ipinaluanag pa niya na ni Strategic Plans for Judiciary Innovations 2022 to 2027 may apat na guiding principles na ginibibilangan kan timely and fair justice, transparent and accountable justice, equal and inclusive justice, as in technological adaptive management. Ang siring ng mga prinsipyo, magbubusol sa adikatura para makamtan ang tulong resulta na iyon efficiency, innovation as in access. Ikinaugma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pahayag kan mga economic leaders sa World Economic Forum na ang Pilipinas parte kan VIP Club na sarong listahan kan mga nasyon sa Southeast Asia na may pinakamauswag na ekonomiya. Sigun kay Presidente Marcos, ang pagpartisipar kan Pilipinas sa World Economic Forum sa Switzerland nagsirbing matibay na plataporma tanganing maipahiling ang makusog na ekonomiya kan Pilipinas. Sinabi kan Presidente nasa paagikan sa iyang pakikipag-uron sa mga world leaders, nagkaigwanin oportunidad sa negosyo ang Pilipinas. Nakipag-uron man ang presidente kayo World Economic Forum founder as in chairman Emeritus Klaus Schwab na ipigkukonsideran niyang mahal na kaibigan ng Pilipinas. Tinukarkan duwa ang partnership as in collaboration na para matabangan ang Pilipinas na mamantinir ang pantay as in magtaunin mas magayon na kalidad kan buhay para sa mga Pilipino. Apara kay Schwab,
Nakipag-uron man ang presidente kina World Trade Organization Director General Ngozi Okonjo-Iweala o Iweala, World Bank Managing Director for Operations Axel Van Trotsenburg, International Monetary Fund Managing Director Kristalina Georgieva, as in dating Prime Minister o Minister kan United Kingdom na si Tony Blair. Magkakaibuan yung pag-uuron si na DILG Secretary Benor Abalos Jr. at yung Presidente Bongbong Marcos Jr. para mas tukaroon ang binilog na komite na yun matutok sa investigasyon sa mga colonel at sin general na nagsumitir na kansidang courtesy resignation. Ini matapos na makauli sa nasyon ang Presidente halis sa ginibong state visit sa Davao, Switzerland at yung pagdinig kang komandansya kang polisya sa ligadong pagkakaimbalto kang naralangkaw na official kang PNP sa illegal na droga sa nasyon. Matatanda na inot nang kinumpirmar na saro si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa magiging miyembro kanasabing 5-man committee. Sinabi ni House Committee on Ways and Means as in Albay 2nd District Representative Joey Salceda na sarong bagong bersyon kan Maharlika Investment Fund ang pigpresentar ni Presidente Bongbong Marcos Jr. para sa mga potential investors. Ginibo ini kan Presidente sa nangyaring 2023 World Economic Forum sa Davos, Switzerland. Sinabi ni Salceda na siya as in tulong iba pang kongresista ang nasugo na sa giraray isurat o rebisaron ang Maharlika Investment Fund proposal. Segun sa ekonomistang lehislador, nasaro sa mga pagbabago gikan sa House Bill 6608 na ipasarkan kamara, iyo ang dai nagagamiton na kapital an dividendo gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas as in real surpluses na ang gagamiton arugkan sa sarong traditional na sovereign wealth fund. Ikinaugma man ni Salceda na apesarkan dakul na pagkontra sa mga kritiko sa ginibong soft launch kan Maharlika Investment Fund sa World Economic Forum, positibo ang naging pag-ako kan mga possible investors. Kabarete niya to sa ibang nasyon, pinabayad ng multa kan mga kapulisan sa United Kingdom o UK, si British Prime Minister Rishi Sunak. Ini matapos ang paglakop kang video na dahil nakasulog ng seatbelt sa laog kan nag-andar na vehikulo. Sigon sa Lancashire Police na naisyuan sinindan ng ticket ang 42 anyos na Prime Minister kung saan inahanda na bayadan ni Sunak ang multa gikan sa sadiri niyang bulsa. Saan si isa'y manamadakop na daing seatbelt sa UK, pigpapatawan ni multang 100 pounds o $124 as in enot naman na nagagalang dispensa si Sunak matapos batikusan sa ipinaluwas kaining video na daing sulog na seatbelt mantang nasa behikulo. Sa sports, kinuryente kan Meralco Bolts and Rain or Shine Alasto Painters matapos na pamadahan ini sa opening kan 2022-2023 PBA Governors Cup Kasubanggi sa Phil Sports Arena sa Pasig City sa score na 105-87. Pinanginota ni KJ McDaniels ang kapangganahan kan Bolts matapos na magkamada ininin 27 puntos as in 23 na rebounds na naging dalan para madominar ang kawat sa third quarter as in makontrol ang ball game. Dahilan digdi, nasuplakan Bolts ang nagbabalik na si James Yap sa kampanya kan Rain or Shine. Iniman ang primerong kawat kan dating PBA Most Valuable Player nangunyan konsehal na kan San Juan City poon kan 2021 PBA Philippine Cup. Sa kamugdagang kampanahon, uyab ang pag-asa ni Este Regional Forecasting Center. Pag-asa please kami. Okay na aga po. Aga po sa toyang weather forecast, kung yan na aldaw ni Lunes, plus 3. Subago nin maaga, namataan ang low pressure area sa distansyang 495 km east-southeast ng Davao City. Sa ngunyan, nananatili man na baba ang posibilidad na maging bagyo ang nasambit na low pressure area. Samantalang northeast monsoon ang panagusman na nakakaapekto sa Luzon. Papanganoro na kalangitan na may mga pampurana nilalauman sa Kabikulan, ngunyan na aldaw nin Lunes. Samantala, katamtaman hanggang sa makusog na duros na hali sa norte ng sirangan at mairal o may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Dahil man sa northeast monsoon o durosamihan kung kaya igwa pa man nakabanderang gale warning sa mga barbahing dagat ng Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, northern as in eastern coast ng Catanduanes, eastern coast ng Albay as in eastern coast ng Sorsogon. Kung kaya pinapatanidan ang mga nagagamit ng mga saralit na sasakyan sa dagat na dahil mo na magpalaot sa mga natapit na kadagatan. At ang inaalertuman ng mga dakulang sasakyan sa dagat sa mga dakulang pag-alot. Ang pinatengkagwat ng temperatura ngunin na maghapon, 123 hanggang 30 ang taskang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:12 ng aga,
masulok at siya nalasing ko 42 nil hapon. Alipodigi sa DOST, pag-asa, Ariel Samudio. Thank you very much, Ariel. Mga tugang yun ang kabilugan. Kami sa tuyang Barreta, alas 7. Tinipon kinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarang ka na kaibahan niya ito sa pagsurat ka mga Barreta. Jenny Marcio Valeran, as in man si Angel Mustaza. Lalo technical, kasabay niya ito Chief Ramir Tanay, as in sa DCGB Social Media Department. Tuyang IT, si Richard Astor, as in Tresya Marie Litana. Kami man po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po si Christine Longabella. Ako man po si Mardila, dahing iba sa pangarama ni Ariel Samudio, Kambag-asa ng Regional Forecasting Center. Thank you and good morning. Abangan na po ang masunod na programa, Ang Hapot with VP Henry Maceda. Taon-taon sana. Yan ang DCGB Barreta alas 7. Abangan ni Raray sa aga. Ang Hapot, masunod na pagkalipas lang kaini. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ako, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, magbiogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang biogesic. Ayos! Marita, pwede pa lang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masira.